Alors je préviens tout de suite, je ne suis pas du tout une lectrice. Bruno Sourdin, qui était un ami, donc, comme l'a dit Arnaud, de Thierry Mironichenko, a souhaité que je lise un texte qu'il a écrit à son intention et en hommage à lui. Voilà. Je voulais dire aussi que Bruno Sourdin est aussi poète. Il travaille à la Brancherie, effectivement, Ouest de France plutôt, excusez-moi, Ouest de France, mais il est aussi poète. Voilà. Je me souviens de Thierry Mironichenko. Je me souviens de Thierry Mironichenko et des sandales qu'il portait en toute saison. Je me souviens de poussiéreux vagabond. Je me souviens que son unique ambition était de finir ses jours sur le toit du monde, au Tibet. Je me souviens du tranchant de sa parole et des mots de fraternité qu'il réservait à ses amis, à ses rares amis. Je me souviens qu'il vivait dépouillé de tout. Je me souviens de salauds et de poésie clandestine. Je me souviens de Dominique Delaunay et de leurs conversations mystérieuses. Je me souviens qu'il aimait parler avec acharnement. Je me souviens qu'ensemble, nous étions secrets parmi les secrets. Je me souviens de ces 36 petits boulots. Je me souviens de ces angoisses noctambules de jadis. Je me souviens qu'il me demandait toujours des nouvelles de mon ami, le poète Claude Pellieu, qui vivait depuis 30 ans sous la neige et la glace dans son exil de la vallée des Mohawks et qui m'envoyait des tonnes de lettres collages. Thierry avait publié un inédit de lui dans son prépuce art dans les années 70, mais il ne l'avait jamais rencontré. Il aimait son destin rimbaldien et sa vie entièrement vouée à la poésie. Je me souviens qu'il avait étudié le tibétain, qu'il le traduisait, mais ne s'en flattait jamais. Je me souviens qu'il aimait le froid. Je me souviens de la rue du Pain de Seigle. Je me souviens de nos discussions à la Monténégrine, au Grand Café. Je me demandais à chaque fois quel serait son prochain voyage. Je me souviens de notre ville, si triste et si grise, qu'il aimait pourtant. Il s'y tenait soigneusement en marge. Je me souviens des jours de pluie, une aubaine. Je me souviens de ce sentiment de vide, les chiens au mollet. Je me souviens de sa solitude aride. Je me souviens qu'il ne s'installait jamais nulle part. Je me souviens de son aboyeur. Sa voix lui parvenait de l'au-delà des âges et invitait les hommes à passer l'épreuve du feu et à toujours progresser. Je me souviens de ce roi dont le corps se rétrécissait comme un linge et de son agonie. Thierry disait qu'il attendait sa renaissance. Lui non plus ne perdit jamais l'espoir de renaître un jour. Je me souviens qu'il m'avait dit « Si Dieu n'est pas au cœur du monde, à quoi bon la poésie ?» Je me souviens de sa douleur et de ses révoltes. Vous étiez laid, humain et cruel, serré dans vos tanières, la bouche à la porte. Je me souviens qu'à Saint-Lô, son sac à dos était toujours prêt. Je me souviens qu'il avait accompli à 2 reprises le pèlerinage de Saint-Jacques de Compostelle. Je me souviens qu'au temple tibétain de Kayuling, le temple des 1000 Bouddhas, il retrouvait sa raison d'être. Il aurait voulu y rassembler l'humanité entière. Je me souviens de ses rêves de fraternité et j'imagine ses souffrances. Nous habitions les arbres et nous avions si peu à vivre. Alors, mendiant, nous sommes partis, les pieds troués, marchant la tête dans les cailloux. Je me souviens des chemins par les toits
qui mènent à l'enfer. Je me souviens de Marthe Larcher, grand esprit solitaire, abandonné dans le champ des barbares. Je me souviens de l'insoutenable horreur. Les enfants s'envolaient en flocons par la bouche des cheminées et nous ramenions les hommes en rêve dans nos poches. Je me souviens qu'au milieu des cris, le ciel s'était tu. Je me souviens que Thierry était entré dans la nuit. Mes frères crachent dans leurs mains, prennent la cognée et font de la musique avec ma tête. J'ai mal. Je me souviens qu'il disait qu'il n'était pas seul. Je me souviens, le Seigneur était pitié. C'est pourquoi les arbres dans le vent faisaient pénitence, graves et immenses. Je me souviens que j'aimais sa quête, au-delà de tout voyage, son bonheur d'être vivant. Je me souviens d'un rêve où je marche avec lui, sur des terres où nul n'avait osé parler, tandis que s'écoule l'éternel sablier du temps. Je me souviens qu'il était un marcheur infatigable. Renaud Soussin.